Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allahümme veffikna lima tuhib ve terza. Dostanê ezîz, ewro seba Heq qesî kemî. Ma elewîyan seba Heq çitor duşunmîş bemî, Heq çiton o? Yanî înancî ve îtîqadê elewîyan seba Heq çik o? Heq Teala esto, Allah esto, jû yo, tek o, jûkek o. Kesê benzemişê dî nêbeno. Ma înanmişê Heq bemî, na înanmiş bemî. Dengê Heq çin o, zêdê kesî çîyî çin o. Qadîm o. Heq her waxt, her zaman esto. Heq zê ma nîyamo dinya ve zê ma nêmireno. Ewel o, axir o. Heq her çî ra zeno. O hukm keno. Heq edaletlî yo. Heq îdare keno. No dinya ve her çî ra. Heq her zaman wes o. Quwetlî yo, qudretlî yo. Samed o. Yanî muhtacê çî kesî nîyo. Kullî kes, kullî çîz muhtacê Heq o. Zengin Heq. Heq her çî ra zano ve her çî vîneno, her çî hesneno. Zê sifat û xelqê xo, yaratixê xo, sifatê xo çin o. Zê ma sifatê xo çin o. Cismê xo çin o, şeklê xo çin o. Cewher nîyo, araz nîyo. Giran nîyo, sivik nîyo. Hereketê xo çin o, sukûnê xo çin o. Zemanê xo, cayê xo, mekanê xo çin o. Ma nişkîme Heq ra îşaret bikimî. Heq nîyaseno, Allah nîyaseno. Zê dî kesî çîyî çin o, jû yo, ziddê xo çin o. Cîna xo, çena xo, lazê xo, şêrikê xo, hawalo xo çin o. Sifet Heq hîç kes de çîyî de çin o. Sifet Heq başqa o, sifet însan başqa o. Sifet Heq hîç kes de çî de çin o. Çimê kes ê nîvînenê. O her kes ra vîneno. Çimo ra o vîneno, ama çimo nişkînê Heq ra bivînê. Allah zê kesî nîyo, zê însan nîyo. Zê ma rûyê xo, çimê xo, destê xo, ningê xo çin o. Heq nêno asman. Bazı însana vanê ki wextê ki ma somê cennet, somê a dinya, Heq ra zê asman vînenmê. Bazı însana vanê Heq êno asman, întur îtîqad kenî. Na îtîqado gunah o, yanlış o. Ma na dinya de ve a dinya de Heq ra nîvînenmê. Heq cisim nîyo çunkî. Kam ki yanlış îtîqad keno, yanlış înanmış beno, Heq qabul nêkeno ve xeylê însan zerar keno. Noqsan Heq çin o. Kemîyê Heq çin o. Heq kamil o. Her çî de kamil o. Îmam Muhammed Baqir vato ki, her çi ki şima fikir kenî, her çi ki aqil kenî şima, aqilê şima êno, her çi ki aqilê şima êno, îno maxluq ê, kullî maxluq ê. Îno heq nîyê. Yanî kullî ma düşünmüş benmî, aqil kenmî, hîç çîz benzemiş heq nêbenî. Düşünceyê ma, aqilê ma, çîyê ki vînenmî, hîç çîyê ki hesnenmî, hîç jukek benzemiş heq nêbeno ve heqî kem benzemiş hîç çî nêbeno. Heq zê hîç kes nîyo, benzemiş hîç çîyî kesî nêbeno, hîç çîyî, çîzî hem kesî hem benzemişî dî nêbeno. Na Quran de hem sureyê Tewhîd de amo. Vato, "Qul huvallahu ehed." Heq jukek o. Allahu samed. Heq muhtac çîzî nîyo. Kullî însano, kullî maxluqo muhtacê Heq ê. Lem yelid ve lem yuled. Heq zê ma nîyamo dinya, doğmuş nîbo. Ve lem yekun lehu kufuven ehed. Allah, dengê Xuda, dengê Heq çin o. Dengê Allah çin o. Zê Allah çin o. Jukek o, her çî de jukek o. Yanî Heq her çî de kamil o ve noqsanê xo çin o. Îmam Alî hem vato ki, "Ve keyfe reeytehu qale weyleke la tudrikuhul uyun fi muşahadetil ebsar, velakin reethul kulubu bi haqaikil iman." Îmam Alî vano, însan Heq ra na çeşm nêvîneno, na çimo ra nêvîneno. Heq nişkîmî na çimo de Heq ra bivînmî. Ama eger îmanê ma kamil bo, îmanê ma quwetlî bo, ma şikîme Heq ra bivînme. Ve heqaîqil îman, bi heqaîqil îman. Yanî îman ra, îman şikîme, îman ma güçlü bo, vînenmî ama va çimono nê. Îman vînenmî, va ruh vînenmî, aql fehm kenmî, anlamış benmî. Înşallah peydana dewam kenmî. Heq ma ra înşallah yardim bikiro, ma Heq ra rind nas bikîme ve îtaatê Heq bikîme. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin.